Oi, Maria. Oh, kaki kau tu nak kena bebek abah tu. Tak ada apa. Wah, wah, ya. HP edop mati, edop mati, ngecas juga numpang ke sebelah. Biarlah, penting gaya. Ah, dah ada beranak ni dak akong ni, ane hidupnyo ni. Maria, tagih ke kredit emak ni di situ. Cek Mimun tu belum bayar. Ya, agek. Agek, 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 agek. Agek kau nak makan, minta duit. Dulu lah. Ado mobil. Pasti wong kayo ini. Laris manis, Tanjung Kebol, barang laris, duit ngumpul. Pada. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam. Salam. Mak, ada uang, Mak, Mak. Permisi, Om, Tante, Dek. Apo? Nak numpang mandi? Jual barang. Jual barang. Iya. Tak tahu apa dia di sini rumah tukang kredit, eh? Oh, Mak, jingoklah dulu barang aponyo. Barang apo? Lah, ngisap barangnya. Hah? Banyak, Bu. Barang apo be yang Ibu perlu? Awas, aku kena main yang 2 juta ini. Terus. Ini ado galo, Bu, dalam tas ini, Bu. Apo dio? Ibu nak apo? Ah, anak Ibu be dulu. Nah, ini nah Tante, ini untuk anak Tante itu nah, rambutnya agak keriting-keriting. Oh, iya. Kan dak musim lagi, Dek. Nah, jingok be nah rambut Tante ini contohnyo, Dek. Nah, ini smoothing. Iya. Jadi apo dio smoothing dan bonding tu? Kalau bonding dak alami, Om. Kalau yang smoothing agak alami, Om. Om? Ya. Om, manggil aku Om? Iya, Om. Om kan? Saya kan dak tahu namanya Om. Manggil tuan galo sini ni. Oh, tuan. Bos. Oh, iya, Bos. Jadi, iya, iya, iya. Nah, ini nah, Tante, tolong dicoba, Tante. Ini buatan Hong Kong, ya. Ini mana ada jualan yang di Palembang sini. Lah, apo sen nian, man murah? Setengah juta be biarlah. Setengah juta? Ya. 100.000 berarti. Ya. Oh, Dek, buatan luar negeri mana ada, Dek, yang murah-murah, Dek, mahal galo. Ah, masih betul tu lah, masih jatuh lah, Maria. Try kalu bae. Nah, cuba. Rambut dibonding langsung gancang belaki. Nah, caknya banyak debu cak rumah ni. Dak kalau nyapu apa ibu ni? Heeh. Hah? Mantap. Ada apa? Penghisap debu? Yo, ada, Dek. Debu. Oh, debu ni, debu galai itu. Debu galai. Heeh. Heeh. Cuba Maria, palak situ, pacak sedot. Nah, ini alat debunyo ini. Apa dia istilah dia untuk vacuum cleaner apa? Ah, cuba vacuum cleaner ini untuk nyedot debu. Terus tu kalau nak melahirke, dak pacak melahirke ngeden di saro tu, divakum ya, pakai ini vakumnyo. Salah, salah, bukan, Pak. Tidak, Pak. Itu jangan, Pak. Itu menyalahi aturan, Pak. Ngapo? Ini khusus debu, Pak, untuk nyedot anak wong, Pak, mati. Oh, bukan. Terbuang, Pak, perusahaan kami. Masih mak lamo, abang tahu-tahu ni. Kalau kertas, nah, umpamanya kertas, nah, pacak tak disedot ini. Oh, kecil igo, Dek. Kertas, debu, tisu-tisu, kardus-kardus. Adek be tak masuk dalam tu ini. Galak-galaknya pacak disedotnya. Ini canggih, ISO 2013. Pacak masuk sini. Hah? Oh, pacak masuk. Pacak masuk, masuk galak. SNI dak? Oh, itu standar nasional Indonesia. Oh, bukan lagi ini, nah. WHO segala macam ada kalau di sini, nah. Nah, nah, berstandar internasional. Pokoknya ini alat canggih. Nah, keluaran luar negeri dari Eropa punyo. Debu-debu masuk kalau. Ah. Banyak makan uang. Beli apa? 2,5 juta be, biarlah. Makan uang dak? Kuat. Besak dak? Oh, dak. Bukan. Boleh. Kagek dulu jaminannya apa dia? Pacak nyedot nian apa tu? Pokoknya jaminannya kertas yang ini sesuai ini kalau pacak nyedot biarlah. Kertas-kertas debu-debu ini aku yang makan, Pak. Nah, Om. Nah, ini. Eh, kalau ini dak pacak nyedotnyo, lah canggih. Berarti ibu yang nyedot sampah-sampah di rumah ini. Makan, makan. Coba. Aku jaminannya, biarlah. Sampah-sampah di rumah kami ini memang banyak nian. Coba. Iya, dak apa-apa. Coba aku nak nyengok ke asli. Ya, cuma nek cocok dulu ke listrik ini nih, Om. Cocok listrik? Iya. Mak mana nyocok listrik, Bu, eh? Kami di sini memang la ado kabelnyo. Yo. Cuman apinyo belum ado. Nah, lilin ya. Nah, lilin. Dengar lagi nak maghrib. Rumah kami gelap, jadi kami hidup ke lilin. Nah. Jadi dak katik sini listrik, Bu? Katik. Dak katik. Katik, Om. Katik. Berhubung pun katik. Dak katik. Nah, berhubung ini vakum ini dak pacak nyedotnyo, dak pacak ngisap debu, karena katik listriknyo kan omongan ibu tadi dak pacak ngisap tadi makan kan? Berarti ibu yang nyedot sampah-sampah ni. Nah. Oh, payu benar, Pak, Om. Makan, Om. Makan. Wih, dah. Nah, kan dak pacak perjanjian. Itulah kalau sales kelancaran ngomong. Makan omongan dewek nah ini.